Riba Plaza Daniel Leo tuma lugar e prome evento di e feria social, ta conoci como mayoria fundacion na Aruba tin mester di sosten di nos hobennan. Mas hobennan voluntario, mas miho e fundacion por yuda bida social riba Aruba. Nos fundacionnan na Aruba ta traha pa yuda mehora e parti social. Den esaki comercio ta un rol tambe. E apoyo tambe di comercio den esaki. E fundacion a ricibi practicamente 300.000 florin, un poco menos, di esaki den material y sumanan financiero y mi ta kere esey ta locual nos kier a nos kier a tres padilanti. Apoyo di di gobierno, apoyo di comercio, e fundacionnan den envolvi y hobennan den un proyecto grandi. E ta e prome programa nacional na unda cu hobennan ta participa na fundacionnan. Siguramente e lo continua, m'a menciona esaki ta esaki ta e feria social number uno y nos ta mira y a caba mirando con con bon e hobennan a guia e proyecto aki, Sede Aruba, e fundacionnan a participa. E aña aki ta prome biaha cu a organisa e feria social. Mirando e exito, lo trata di sigui cu e proyecto tur aña. Di e hóbennan ku a partisipá na e feria sosial aki mester ta hopi orguyoso pasobra boso yunan a aportá na bienestar di otro personanan, na klientenan di fundashonnan ku tene hopi difísil, no? Klientenan ku por ehèmpel kondishonnan físiko vulnerabel, kondishon mental tambe. E hóbennan aki a bai, nan a siña konosé e fundashon, e trabou di e fundashonnan aki, a mustra tambe riba e trabounan diario. Pero tambe riba e nesesidat ku tin den nos sosiedat. E ta un forma, e ta un manera mi ta bisa, nos ta purba draag een steentje bij na e sektor sosial na Aruba dor di bin ku e tipo di programanan aki. Mi persona hunto ku Daniel Tecklenburg di Sede Aruba, hunto ku e team di hobennan aki a brainstorm hopi kon pa yega na e formula aki. Feria Sosial, manera mi ta bisa, E tabatin un periodo di embaraso. Dia 28 di mart ofisialmente el a nase, e promé feria sosial, i ya kaba nos ta mira un baby kresiendo ku lo ta kontinuando i ku nos kier mira mas den nos sosiedat. Ta importante pa kada hóben tin e balor di e trabounan sosial den nos komunidat. P'esei mes, hóbennan voluntario ta nesesario pa aportá den nos mundu sosial. Skolnan lo hasi esaki parti di nan programa pa hóbennan por haya e lès sosial. I esei ta lokual e direkshon ku nos kier bai naturalmente. Den kombersashon ku otro koleganan, ku Minister Hooyboer por ehèmpel, nos ta proponiendo tambe ku esaki bira algu struktural. Kisas den e kurikulum ta un proyekto mi ta kere bou di guia di diferente fundashonnan. Masha bunita presentashon na e momentonan aki riba esenario. Un biaha mas e intencion ta pa e bira algo structural y cu wordo carga pa nos comunidad. E mandatario ta satisfecho y ta kere cu esaki ta inicio pa pusha tur hoben pa haci mas trabou voluntario pa nos comunidad.